이마! 이마! 템비야, 또세. 또, 거거노. ꯊꯦꯝꯕꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯂꯥꯎꯁꯦ ꯂꯥꯎꯁꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯁꯦ ꯀꯞꯀꯅꯨꯁꯦ ꯀꯞꯀꯅꯨꯁꯦ ꯀꯞꯀꯅꯣꯕꯁꯦ ꯊꯦꯝꯕꯤ ꯀꯞꯀꯅꯨ ꯒꯨꯅꯤꯌꯥ ꯀꯣꯐꯤꯔ ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯛꯀꯦꯔꯥ 메다. ꯇꯣꯃꯤ ꯁꯦ ꯀꯞꯀꯅꯨꯁꯦ ꯀꯞꯀꯅꯣꯕ ꯀꯞꯀꯅꯣ ꯀꯞꯀꯅꯨꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯀꯞꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤꯀꯣ ꯏꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯔꯗꯅ ꯇꯣꯃꯤ ꯅꯪꯕꯣ 이베마 매담 군이네 커피 생기부터 아무튼 럭죠 또 비는 거 चलो चलो नहीं तुम मरोसो ठेंगने बा से तो थेंबी नंसु तुमो बा तुम्बा थेमो वारने बा फ्लाक्स टी 매담 기 कादा थममे खरा लौबिरकेरा यानी आई लौजरुगे कुइत्री मागा एगा खंगनबा मागी इंगाव ngawjaba matawduda aina nungshiki magi matawda ai penjaki maga khangnabadi ikui kuitri adubu karigino aiga maga asuk chanariba thembi se mikup amata lakthokte inaktagi 메담. 앙앙싱기 자이엔 비라세. 매담 템비 से बिस्कुट वोक त्रे ओ से थेंबी चारो से नो अतै दि यारबो ओ से हाइमा गुनिया बिस्कुट से कितगा पुबिरो 메다. नो बिस्कुट यारबो
ꯊꯦꯝꯕꯤ ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯤꯔꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ Iraroi, madam. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯨꯝꯃꯨꯀꯣ Oh, madam. ꯑꯁꯤꯛꯄ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯏꯊꯟꯇ ꯍꯪꯖꯈꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯆꯨꯝꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯋꯥꯖꯈꯤ ꯑꯩꯇꯒꯤ ꯈꯟꯖꯈꯤ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯈꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯝꯖꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯈꯤꯗꯦ ꯈꯟꯐꯝ ꯈꯪꯈꯤꯗꯦ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯑꯩ ꯀꯤꯈꯤ ꯉꯁꯤꯅ ꯑꯩ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃ ꯀꯔꯝꯅ ꯈꯪꯂꯝꯒꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯃꯦꯘꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯊꯦꯡꯉꯤꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯌꯥꯔꯛꯇꯗꯅ ꯃꯨꯠꯀꯣꯠ ꯌꯥꯎꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯌꯥꯎꯗꯣꯏꯅꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯑꯁꯥꯏꯐꯥꯎꯗ ꯆꯠꯎꯒꯦ ꯁꯣꯗꯨ ꯑꯝꯇ ꯄꯤꯌꯨꯅꯦ ꯁꯦ ꯈꯪꯅꯧꯋꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯅꯤꯔꯨ ꯄ꯭ꯔꯤꯗ ꯃꯤꯡ ꯆꯜꯂꯛꯄꯅꯦ ꯃꯦꯘ ꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯌꯥꯎꯔꯈꯤꯒꯦ ꯆꯠꯇꯣꯏꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯅꯤꯔꯨꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯎꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯦ ꯐꯔꯦꯅꯦ ꯊꯦꯡꯒꯅꯨ ꯃꯨꯠꯀꯣ ꯅꯪꯅꯕ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯁ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯦꯔꯣꯅꯦ ꯍꯦꯔꯣ ꯅꯝꯕꯔ 1 Hi. Hello. Tara makakaitay niya. Kung kaya tarage haisibo. Ish. Hema. Tara matwihili. Ay nga rin siya. Ngasay tara-tari nga din eh. Niru ngay bada thengpani. Nahandagi ni. Mana nanga khangnaninge solisi. Ay Sunil. Ado. Saubase. Chakhaw yam sui hainabani ko. Chakhaw soktanaba ahawbam chase. Raju. Raju. Raju di. Raju nahamuki aina hawe do kariba. Dumpling lo. Nati. Chicken chop suey. Kaiba. Chicken chop suey lo. ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦ Chicken sadro. ꯆꯥꯁꯨ ꯆꯥꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯗꯤ Adudi kay chani. ꯌꯥꯔꯅꯤ Coffee di. ꯌꯥꯔꯅꯤ Yade thaksi. Adudi hujikido kariba. Chicken chop suey lo. Chop sui do ani coffee ohum. Radio. Chop suey do. Ay gidi yare. Sonia da pekini yam hayana. Sonia lady. Ay si local is the miyam lady pony. Pau yam tay ko nange. Sonia bu palurati tawradan. Adu manati. Local is the mega si kanano. Kana haiba. Mega.
ꯕꯖꯥꯔ ꯐꯥꯎꯗ ꯆꯪꯉꯨꯁꯦ ꯊꯦꯡꯉꯅꯤ ꯃꯤ ꯒꯥꯔꯤꯁꯦ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯁ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯅꯤ ꯀꯨꯏꯔꯣꯏ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯖꯣꯅꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯦꯃꯥ ꯇꯥꯗ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯖꯣꯅꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯣ ꯀꯥꯖꯣꯅꯤ ꯂꯩꯇꯤꯌꯦ ꯑꯁꯣꯝ ꯆꯠꯈꯤꯌꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯠꯁꯤꯔꯥ ꯑꯝꯇ ꯌꯦꯡꯒꯦꯔꯣ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯈꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯤꯌꯦ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯦ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯑꯥꯏ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯂꯤꯅꯣ ꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯦꯡꯉꯤꯁꯤꯕꯣ ꯍꯜꯂꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯦ ꯊꯕꯛ ꯁꯤꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯂꯧꯔꯦꯀꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯃꯤꯃꯤꯇꯥ ꯊꯦꯡꯉꯦ ꯁꯦ ꯁ꯭ꯄꯦꯁꯦꯜ ꯆꯣꯏꯁ ꯍꯩꯃꯥ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩꯌꯦ ꯀꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ ꯗꯦꯜꯂꯤꯗꯩ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅꯦ ꯑꯗꯨꯏꯁꯨ ꯁꯤꯅꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯇꯥꯛꯑꯝꯗꯅ ꯗꯦꯜꯂꯤ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝꯗꯤ ꯀꯣꯡ ꯇꯥꯕ ꯈꯜꯂꯣ ꯒꯦꯁ ꯏꯠ ꯁꯤꯝꯕꯣꯜ ꯑꯣꯐ ꯂꯚ ꯁ꯭ꯄꯦꯁꯦꯜ ꯆꯣꯏꯁ ꯁꯤꯝꯕꯣꯜ ꯑꯣꯐ ꯂꯚ ꯁ꯭ꯄꯦꯁꯤꯌꯦꯜ ꯆꯣꯏꯁ ꯑꯗꯨꯏꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯅꯤꯔꯨ ꯈꯪꯅꯧꯋꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯟꯅꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯌꯥꯝ ꯊꯦꯡꯉꯩꯅ ꯃꯤ ꯂꯣꯏ ꯍꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯤ ꯊꯤꯔꯨꯔꯤꯅꯦ ꯅꯤꯔꯨꯒꯤꯅꯦ ꯍꯣꯏ ꯒꯥꯔꯤ ꯌꯥꯔꯛꯇꯗꯅ ꯋꯥꯛꯁꯣꯞꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯦꯝꯍꯜꯂꯛꯏꯀꯣ ꯊꯥꯎꯅꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯃꯥꯡ ꯗꯨꯀꯥꯟꯗꯒꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯍꯥꯟꯕꯅꯦ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯊꯥꯎꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯕꯅꯤꯗ ꯄꯥꯝꯒꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯂꯩꯔꯛꯑꯦ ꯁꯦ ꯑꯦ ꯔꯣꯁꯅꯤꯅ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩꯌꯦ ꯁꯤꯝꯕꯜ ꯑꯣꯐ ꯂꯚ ꯁ꯭ꯄꯦꯁꯤꯌꯦꯜ ꯆꯣꯏꯁ ꯋꯥꯅ ꯊꯤꯔꯨꯔꯤꯅꯦ ꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯃꯅꯝꯗꯤ ꯅꯝꯃꯣꯏꯌꯦ ꯅꯝꯃꯤ ꯅꯪꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯀꯤ ꯇꯣꯞ ꯇꯣꯞꯄ ꯃꯅꯝ ꯑꯃ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯐꯥꯎꯏ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤ फजबी नखोशे नमित खर याम गल्ली नसक फजबी नखोशे नमित खर याम गल्ली याम नकूप न से न हौदब यादे याम नकूप न से न हौदब यादे नुमित खुदिंगी उना हौदबा यादे नसक फजब नखोसो नमित खर गल्ली नसक फजब नखोसो नमित खर गल्ली याम नकोप न से न हौदब यादे याम नकोप न से न हौदब यादे नुमित खुदेंगे उना हौदब यादे
मथाजन कैदौरुनी नुथिबी नंगी माइथु थाजदा तारम दैनु मिट के अंगांग बमचु न कैदौरुनी तांगांबी नंगी खजाय नामदा पाक्लब सागरगी इपोम न कैदौरुनी हौरी बनंगी साथे की इपोमदा नसक फजबी नखोशे नमित खर याम गल्ली नसक फजब नखोइसो नमित खर ngaw gali नसक फजबी नखोशे नमित खर याम गल्ली नसक फजबी नखोशे नमित खर याम गल्ली याम नकूप ना से न हौदब यादे याम नकूप ना से न हौदब यादे नुमित खुदिंगी उना हौदब यादे नसक फजब नखोइसो नमित खर ngaw gali नसक फजब नखोइसो नमित खर ngaw gali yamna kopna se na hawdab yade यामना कूपना से न हौदब यादे नुमित खुदिंगी उना हौदब यादे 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 니루아 amta ngai kho kainom ta haigi sawyadi nang megada kainom ta haibiu ba ngasi se thabam se haina bane ba ado ai joni ga thabam sate yatre Kaino haisibo? as joni se geta ngai leire ba Adu kai hayo haino? ado horen mana hanga adine yungi thaba chin ba ma leitena college kara roi hairi haidana nangna khara haibiu ko khangdi nangna phana ba loin simbiro ko ai chalu he ko 니루아 amta ngai khule Hema, ngasi class tawdabra? khangdi boji ne paklang da langnai memi tau gibra Ngasi gidi thengnadiye. aiga thaba ma sa sai na bane kadau janu khangdi Adudi ai chalogi ke kadai no library da.
Excuse me. Haima. Khara disturb tawtari. Waru bidiya diko. Sorry. Ma bu unabra. Unadiye. Ma unadi ngasi. Ai ga unade ba di khara biyo. As. Undo nu unasi haine khraga. Ai unaradi haijage. ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯏꯁꯥ ꯏꯊꯟꯇ ꯆꯃꯝꯅꯔꯛꯏ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯤꯆꯪꯗꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯂꯦꯞꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯃꯦꯃꯤꯇꯥꯒꯤꯅ ꯃꯤꯅꯝꯕ ꯃꯦꯘꯒꯤꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯃꯦꯘꯗꯤ ꯃꯦꯃꯤꯇꯥꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯅꯤ Kanala kare ba? Babu, ako'y nagkari. Kondom na. Eh, kondom na kare ba? ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯚꯣꯠ ꯀꯥꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯚꯣꯠ ꯀꯥꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯚꯣꯠ ꯀꯥꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯚꯣꯠ ꯀꯥꯔꯦ Kare! Mika, asonda punna pamuslao. ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯩ ꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯐꯝꯒꯦ Memita, som pamsilao. Aw, laki. As, chumnaga kaba nati. Sitana kaba duni. Nundangdi saksana ni hawe. Chalusira. Mega, chalusidana. ꯏꯀꯥꯏꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯌꯥꯎꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ Aidi chakani. Somta piyo. Lelakani haidana. Yumda phone ta tawge. Niru, chausi. ꯑꯩꯗꯤ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯅꯤꯌꯦ ꯊꯦꯡꯉꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯟꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣꯅꯤꯔꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯠꯂꯗꯧꯅꯦ Adudi ngairamo. Ai phatlaw lake. College ge phawdani. ꯍꯦ ꯀꯨꯏꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ Aw. ꯅꯤꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯦꯃꯤꯇꯥꯅ ꯀꯥꯏꯅꯦꯇꯤꯛ ꯊꯧꯕꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯩꯔꯀꯥꯟꯗꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯊꯧꯍꯜꯂꯒ ꯑꯩꯅ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯇꯣꯡꯉ ꯆꯠꯅꯤꯡꯉꯤ ꯏꯍꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯥꯎꯕ ꯀꯥꯎꯋꯦ ꯑꯁꯣꯝ ꯐꯝꯃꯨꯁꯤꯔꯥ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯑꯩ ꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯐꯝꯒꯦ ꯕꯥꯕꯨ ꯆꯣꯝꯕꯅꯤ ꯈꯛꯇ ꯈꯔ ꯊꯨꯕꯤꯔꯛꯎ ꯌꯥꯔꯦ ꯚꯣꯠꯀꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯁꯜꯂꯛꯑꯦ ꯚꯣꯠꯀꯤꯅ ꯚꯣꯠꯀꯤꯅꯤꯗꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯝꯃꯝꯃꯣ ꯃꯣꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯉꯥꯛꯇ ꯆꯪꯉꯨꯒꯦ ꯀꯨꯏꯔꯣꯏ ꯆꯣꯞꯁꯨ ꯄꯨꯔꯛꯑꯅꯤꯌꯦ Changsi lao. Kana yumna sibo. Imanawagi yumna kaitorgi. Ngaktang changsi lao. Changa kum siba. Mam daure. College bot ki irang lang na hori. Get phawdung thoge en laini. Mi gari su wai ni. He, adamai tawno. Ngasai khongnam khongda ngai ge ngai laga. Ngaktang changsi lao. Ado, kuiru kum sigo. As, kaitoba kuidino. Lao. Lao, chango. Phamo. Moi yumsibu kanam leitebra kaino. Kemta koirino. Adum phamo. Ai imanabang ta kauthorke ko. Lagi ta. Imanaba thiyo ni phangdi. Moi mungsi kanam ni tine. Nang tawise ai khangi. Nangi se ai jin ge sine ba. Aduma oy roi khangbra. Chasi. Imanabduna nangbu masak khangi na. Kaubane na. Nahane hai netro. Ngaktang ngai raga unaraga chalseba. Sunil. Kadar tawno. Ai khangi nang na tawise. Aisu khangi nang taito. Restaurant na aiga. Dukan na Johnny ga. Aduga law college ka mega ka natro. Sumdro. Oi da bhaijang gano. Oi de banati ne. Nang ngasidi hanba suya yaro. Adumai na pusa putaw gano. Ai nangunda leimti.
ꯅꯪꯗꯤ ꯆꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯣꯏꯅꯕꯅꯦ ꯈꯪꯉꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪ ꯂꯧꯅꯤ ꯆꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯁ ꯁꯨꯅꯤꯜ ꯑꯁ ꯅꯪ 나부 ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯦ ꯃꯥꯏ ꯇꯣꯛꯀꯅꯣ 이마 ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯅꯤ 호렌 게임다 소이들 나오고 아이 ngaram도이니 소이들 나오고 ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯚꯥꯏ ꯍꯣꯏ ꯔꯥꯖꯦꯟ ꯑꯩ ꯃꯤꯃꯤꯇ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯍꯧꯈꯤꯒꯦ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯍꯜꯂꯝꯃꯒꯦ ꯃꯝꯗꯣꯔꯦꯕ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯦ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯈꯤꯁꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯏ ꯁꯥꯏꯀꯜꯁꯦ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯁꯤꯔꯥ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯕꯣꯔꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯑꯩ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯂꯣ ꯑꯁ ꯆꯠꯁꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯔꯅꯤ ꯑꯩ ꯑꯁꯥꯏꯐꯥꯎ ꯌꯦꯡꯉꯨꯒꯦ ꯍꯣꯏꯗ ꯊꯦꯡꯉꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯃꯔꯥꯏ ꯊꯤꯟꯖꯔꯅꯤ ꯆꯠꯁꯤꯜꯂꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯞꯈꯠꯂꯛꯏꯁꯤꯅ ꯑꯁ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯆꯠꯆꯈꯤꯕꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯤꯃꯤꯇꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯑꯩ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯥ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯑꯍꯣꯏꯕꯩꯅꯦ ꯃꯥꯏ ꯁꯥꯏꯀꯜꯗꯤ ꯂꯩꯍꯧꯋꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯤ ꯂꯥꯎ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯎꯅ ꯃꯥꯡ ꯇꯣꯛꯈꯤꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩ ꯇꯜꯂꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉꯛꯀꯅꯤꯌꯦ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯃꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯁꯣꯜꯂꯣꯟꯖꯥꯠꯂꯣ ꯃꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯊꯣꯛꯂꯣꯜꯂꯝꯗꯦꯅꯦ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯩ ꯇꯜꯂꯤꯗ ꯅꯤꯔꯣ ꯃꯝꯗꯣꯔꯦ ꯊꯦꯡꯉꯅꯤ ꯑꯩ ꯅꯪ ꯊꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯥꯏ ꯁꯥꯏꯀꯜꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯂꯞ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯆꯠꯁꯤ ꯇꯣꯡꯉꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯔꯤꯛꯁꯣ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯝꯇ ꯈꯥꯝꯃꯣ ꯑꯩ ꯔꯤꯛꯁꯣ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯌꯥꯔꯅꯤꯌꯦ ꯑꯣ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯔꯤꯛꯁꯣ ꯆꯠꯁꯤ ꯅꯪꯒꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤꯗꯔꯅꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯁꯪꯁꯥꯔꯁꯤꯗ ꯅꯤꯔꯣ ꯅꯤꯃꯤꯇꯥꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯅꯤꯃꯤꯇꯥ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯦ ꯅꯪ ꯃꯣꯏ ꯆꯠꯂꯨꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯤꯃꯤꯇꯥ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯅꯥꯗ ꯑꯩ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯪꯗꯤꯌꯦ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯦ ꯃꯤꯃꯤꯇꯥ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯦ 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 ꯃꯥ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯦ
ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯝꯒꯗꯕ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯃꯤꯃꯤꯇꯥꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯃꯤꯃꯤꯇꯥꯕꯨ ꯀꯌꯥꯗ ꯊꯥꯖꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯈꯤꯕ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯊꯣꯛꯂꯔꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯥꯖꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ ꯌꯥꯅꯤꯡꯈꯤꯗꯦ ꯑꯩ ꯃꯥꯒ ꯑꯝꯇꯗꯤ ꯎꯅꯅꯤꯡꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤꯁꯦ ꯁꯣꯏꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯎꯅꯔ ꯀꯩꯗꯧꯗꯣꯏꯕ तसेंगना माना सोइबो ओरमबा आइगिदि मानबो हलाबदि हुजिसु लबोंगनी मा मसाना याना चेनबा माले आई थाजदि नंगना चलगा मौना फजन ता हाबियो आइबुदि माना तसेंग नुसिबने हायरे माना नंगसे याम खंजा जाने अमरोम द खंजलुरगति याम नुसी अदुबु तलेदा सुनील होय जोनी होय गे यंगनौरबदि नुपा याम मजदि सुनील न सावरगा चेलिबसे मागी हक्ततगिने से मादी हौजि फाव खंगम खिरोय मा खंगदे खंजु खलमय मंगोंददि जोनी सुनील कनानो हाइबा खंगदे नंगबुतने माना खंजरिबा माइ मिचंग चंगिरो अदिवा नतेदा अंगतंगदि उनबिरंबा फबनी कमाय उनदुइनो लुहोंग मतम लेना खरकानसिदा चखरगे ngasi som thengani e chalage निरो अरोय बुरना हेल्प त तबियो हायेंसे इबानी मोइदम चबिनौसे अस मदुदे एंगा मोइदा नंग नंगमद्रसु आइदि साइकने या मंगांग जामाले अंगांग माल मानदबा आई खंगदि चलुरानो कानररोय करिगे माना खुमलकदबा हायकदबा मयामदो आई लोइना खंगी माना नंगोंद हाइबगमदसु लेमनि निरो ngasi aina haibase tabiyo sunil joni kuire ma khangnarakpa aiga ahama thengnaba numituda kaintik waraga ekhoini chali sunil ga unaba ai bupui minamba yanaba adudagi joni gi manakta changi rose lore tamoda pi aduga hai symbol of love special choice वाना थिरुरिने असु कुइबसे नंगना करिगे हाइजिबा तुंगदा मोहना आई मागा चमिनखिदे आइनो उबददि सुम चमिनरिदि मदुदि खेने खेनरामोय अस कसु खेनरामोय मी यंगे ए असुक सांग बिनमक बुदि किद्रगा हौसिति किरिनिने अस थेंगे आई चलगे तारिंग मरो आइसु खांगे आइसु नोसे तसेन तुगुजरे एंगोंदा ताइनारि सिबु करिगिनो कइदबे तानारोइदनो नंग सुयावनि नत्रो खांगि नत्रो सोइरा काददा मंगोदा नमचिलमगा नाथोगे खलि नत्रो nung tar e chalage adudi jangaurage हाये कॉलेज तो इंट्रो tamodi
ꯈꯪꯗꯦ ꯆꯠꯁꯤꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯀꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯐꯔꯦꯅꯦ ꯑꯩ ꯍꯌꯦꯡ ꯂꯥꯛꯑꯒꯦ ꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯣ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯒꯦ ꯆꯪꯍꯧꯔꯒꯦ ꯇꯥꯆꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯣꯟꯗꯥ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯀꯣ ꯍꯦ ꯋꯥꯊꯤ ꯉꯥꯡꯅꯨꯍꯦ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯅꯪ ꯉꯁꯥꯏ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯏꯗꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯨꯝ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯛꯄ ꯃꯁꯛ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ ꯃꯁꯤ ꯉꯥꯡꯁꯦ ꯄꯛꯉꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯉꯤꯍꯦ ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯦ ꯃꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯁꯦ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯅꯦ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤꯁꯤ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯅꯪ ꯁꯤ ꯂꯥꯛꯏꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧ ꯆꯪꯉꯤꯅꯣ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯌꯣꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ ꯃꯥꯏ ꯀꯥꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯪꯅꯤꯡꯕꯩ ꯇꯥꯏꯞꯇ ꯇꯥꯛꯊꯣꯛꯀꯦ ꯃꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯃꯁꯦ ꯃꯁꯦ ꯇꯥꯛꯊꯣꯛꯀꯅꯤꯌꯦ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯅꯨꯀꯣ ꯃꯁꯤ ꯉꯥ ꯍꯩꯃꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯀꯥꯔꯨꯔꯅꯨ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯪꯆꯤꯠ ꯀꯥꯡꯅꯤ ꯊꯕꯛ ꯈꯤꯇ ꯌꯥꯎ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯥꯔꯣꯏꯌꯦ ꯉꯁꯤ ꯃꯨꯠ ꯀꯣꯠ ꯂꯩꯌꯦ ꯉꯟꯅ ꯍꯜꯂꯛꯀꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯨꯠꯀꯣꯠ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯣ ꯎꯀꯤꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯝꯕ ꯁꯦꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯥꯏꯀꯜꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯗꯅ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯤꯔꯛꯑꯕꯅꯤꯁꯦ ꯑꯁ ꯉꯁꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯉꯁꯤꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯐꯩꯌꯦꯗꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯁ ꯗꯤꯖꯥꯏꯟꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯃꯤ ꯈꯟꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯁꯤ SK ꯕꯥꯏꯛꯅꯤꯅꯦ ꯐꯈ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯤꯅꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯁꯤꯕꯨ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯃꯆꯨꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯑꯁ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯡ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯍꯩꯃꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯁꯥꯏꯀꯜꯁꯤ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯅꯣꯏ ꯍꯦꯛ ꯇꯣꯡꯍꯧꯔꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯣꯡ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯃꯥꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯍꯥꯏꯈꯤꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯒꯤ ꯗꯤꯖꯥꯏꯟꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ ꯃꯥꯅꯤꯅꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ 이베마 너만 레호브라 마마 레호브네 콜레지다라 능보 아우 마마 아이 탱크레 चलो खर थगलमो खोय मामा लई मामा ले कइदरोगे मामा येंग ले थामी थगलमो मामा आई थेंगे चलमगे चलो कनान हाइजिलेइनो मामा सुने मिना हाइब था थाजे हे हाइजिनबा नतेने नंगी मामा मकना तममिने खंगेदना मामा दुसु पुखंदा खंजलि ओंगनी हे वा याम ngang nu गाड़ी नंबर भाव हाइरमिनिने
ꯃꯩꯇꯩꯔꯕ ꯃꯣꯜꯂꯥ ꯍꯥ ꯀꯩꯌꯨꯝꯅꯣ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯍꯥꯏꯌꯣꯕ ꯃꯤ ꯆꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯈꯪꯅꯕꯗꯨꯕꯨ 이만한바 fatꯇꯕ ꯄꯨꯡꯈꯟꯗ ꯈꯜꯂꯤ ꯍꯦ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨꯅꯦ ꯂꯩꯁꯥꯔꯛꯏꯅꯦ ꯅꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯇꯥꯔꯗꯤꯅꯦ ꯁꯥ ꯂꯥꯟ ꯁꯥꯟꯅꯖꯅꯤ ꯄꯨꯔꯣꯟ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯀꯥꯗꯅ ꯒꯣꯕꯤꯟꯗ ꯁꯦꯕꯥ ꯐꯪꯖꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯖꯥꯠ ꯇꯥꯍꯟꯒꯅꯨ ꯅꯅꯦꯇꯣꯟꯒꯤ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇꯒꯤ ꯁꯤꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯛꯏꯝꯅꯤ 이자 ꯈꯪꯗꯦ 미자 ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯩꯇꯩꯗ ꯍꯦꯛ ꯑꯣꯟꯈꯤꯕꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯁꯤꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯅꯪ ꯍꯦ ꯅꯐꯤ ꯅꯔꯣꯟꯒ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯑꯣꯔ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡꯁꯦ ꯈꯔ ꯄꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯔ ꯍꯦ ꯇꯧꯅꯨ ꯇꯧꯅꯨ ꯇꯧꯅꯨꯀꯣ ꯕꯆꯧ ꯍꯥ 이마는 ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯔꯣꯏ ꯆꯥꯔꯔꯣꯏꯌꯨ ꯅꯍꯥꯟꯒꯩꯗꯤ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯟꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯦꯡꯄꯣꯛ ꯌꯥꯗꯕꯅꯦ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯟꯕꯒ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯒꯠꯂꯛꯏꯀꯣ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯋꯥ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯖꯅꯨ 시니마기 히로나 마트와이 누가이더보 말리고 ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ 그쇼이데 ꯍꯦ ꯀꯩꯗꯧꯅꯔꯦ ꯀꯩꯗꯧꯅꯔꯒꯦ ꯃꯁꯤ ꯉꯥꯡꯁꯦ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯩꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯅꯕꯨꯛ ꯃꯥꯡꯕꯅꯤꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯍꯣ ꯊꯥꯕꯜꯗ ꯉꯥꯎꯕꯣ 하이 그이도우러기네 ꯑꯁ ꯁꯤꯕꯨ ꯁꯥꯏꯀꯜꯅꯤ 하이 그이도우러기에미 ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯁ ꯁꯤꯕꯨ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯂꯣꯏꯔꯦ 하이 그이도우러기에미 ꯁꯤꯕꯨ ꯁꯥꯏꯀꯜꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯆꯦ ꯅꯞꯁꯜꯂꯤꯁꯦ 하이 미 컴퍼니 마사기니네 ꯅꯍꯥꯟꯅ ꯁꯤꯠꯇꯠꯂꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ 하이 ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯗꯦꯗꯨꯗ ꯉꯁꯤ ꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯨꯒꯦꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤꯅꯦ ꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯨꯔꯅꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯤꯕꯨ ꯊꯝꯕ ꯁꯤꯕꯨ ꯁꯨꯃꯥꯏ ꯁꯨꯝ ꯇꯣꯛꯑꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯇꯥꯖꯧ ꯑꯩ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯉꯦꯗ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦꯕ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ 이베마 브라마 사마자 시기 마망다 까라마이나 마이 우토리 까리노네 셀리붕어 तुमिना सुम लेरिसिबो भाई तुमिना लेत्रदी करिनोने हजिक तौदोरिबसिबो थाना ताक्तना फालगा नमना खाइदोंनागदबनिने गोपाल नते नखोइ मुंसिबु नुपि आंगांना पालब्रो हा नुपि आंगांना पालब्राबा या आइ हैनदे इबाय ताजौ या आइ हैनदे ngak to gyan tan om to bambi go siba खाइदोक्नरगा सिदा युमदा अमुक थम्मनी अदि खामु अस अदुदे अमुक चेनग्रो अमुक फादोक्नरो अस मैतै समनरुरगा चाखुम चंगहन खोलहनबा लाइगी पोत चै लांगबा खोटबा पाइहननिंग ओइदोइबा ओ अदु ओरदि तुमिना सुम लैथोकपना फरे सिनिने गोपा इबाय ताजौ ꯑꯩꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯆꯠꯂꯨꯕꯗ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗꯣ ꯉꯥꯡꯅꯕꯗ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯃꯥꯅꯕꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯄꯤꯁꯜꯂꯛꯏꯅꯦ ꯑꯣ ꯈꯪꯉꯦ ꯈꯪꯉꯦ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯃꯊꯟꯇ ꯌꯥꯎꯕꯤꯗꯣ ꯆꯥ ꯇꯥꯍꯜꯂꯒꯦ ꯁꯤꯅꯦꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟꯒꯤ ꯏꯖꯠ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯤꯒꯤ ꯄꯨꯖꯥ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯤ 이바이 ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯁꯨꯛꯆꯪ ꯆꯪꯉꯔꯣꯏꯀꯣ ꯌꯥꯔꯦꯗꯅ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ 이바이 ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅꯒꯨꯝꯁꯤ ꯒꯣꯄꯥꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯗꯕꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯗꯕꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦ ꯊꯝꯕ 이봉 잘래해
ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯃꯣꯏꯕ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯝꯗꯧꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ 이베ꯝꯃꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤꯕꯣꯏꯕ ꯀꯅꯥꯅꯣ 이베ꯝꯃ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯊꯝꯕ 시그러바 미기 왕왕나 곰시 시그러바 미기 왕왕나 곰시 꺼 맞다 망남니 Baby tay bakal kali dah. Thok kada ni sing ngai no Khom do, ning sing ngam dong man ba. ka de si ka jang thong ya Ning shi de se. Sa thang da ta ngai di. Ka ring jang thong de na ham bu chang ni. ngasi aina nangonda nungsijariba asigumna nungsijage ko punsigi oina ngasi aina nangonda nungsijariba asigumna nungsijage ko punsigi oina ngasi aina nangondagi fangjariba nungsiba se fangjage ko mapoko dingi nangumna nungsibi ama thengna khigadarane ngasigi sangsar sida nangumna nungsiba nangbu thengnaruba mikup tudai sangsar se karino kaurakle oirakle nangtana aigi sangsar nangbu thengnaruba mikup tudai sangsar se karino kaurakle oirakle nangtana aigi sangsar nangi nungshi wakhalda hingli khangdana hingjariba punsini ne aigi punsi se nangumna nungshiba nangumna nungsibi ama thengna khigadarane ngasigi sangsar sida nangumna nungshiba nangumna nungsibi ama nangumna
ꯒꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯑꯃ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣꯅꯦ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝ ꯊꯥꯎꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝ ꯊꯥꯔꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯩꯃꯥ ꯌꯥꯔꯦ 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 소라씨는 떠오르시나? 아이고 오피스 가기 여기들어 도와지라. ngasi tolo phangba yaba natro ngakhtang yogbiru cho kaino 방부 방nin데도 떨어까지 짝게도 뭐얌시나? 아이는 그랑 바보 리싱만 해라 붙어있네. ngasi gi bulai rabo 나랑 정마도디 chahum mung leram gani 야래 아두는 야나버 신바이두니 예 아이고 깝다게 프레스도 주름디 조시 로그램 당우죠 as hangjaruro 아무호라브라 쩔로임니 마시누 피시디 as 쩔로미는 뭐야 ima leram kinemi 이말을 끄도록해. Inam bema kai hai kya? ibema kap thanama brush to pai bro Au inam bema sida lai re se nekhoi ke injang thongge hawai dum thong jale Inam bema hoi di noi tamona chaninge na sibot thongi se 소라씨는 그야 디나 무슨 어떠니나 짱 그용으로게 소시티쇼 강제다 짬으로 그야노 ho khara nangbado adudana khara yam poyeng bio idea ningde ko araiba ina kara khunbagi thaudokdana yam poyeng sanba aduga leitaba sel ga puraga tawjabagi dana khite he poyeng biba 아이 와우디 냈다봐 미징이는 커널이지 아이들이 누도로 미 하이행 할라뽕아 뭐 생각다 아두덕이 이나까라 쿤바 아소 상이더디 이제 똥링이더나 ho mawa lawdiye mawa lawde aidine sugya he yaningde 난 핵 좀 도로 입에마 까나 이도는 살라가 채세 알루네 떠오리세 바람도 만디네 manam nam dong malida kanai dukan din ni ma 산나 삼기 두칸데니 아여 왔달라바 moi dukan se tawjagan khre hawai sumunde 파레 파레 이롬바세 알루니당 탁살로 ngatekpadi leiribra lei lupani mung lehore sela choibasine kathenda so du mangaire lekaida so du mangaire kamdawni tawrisi langphai de di ma achoi base untok no marang kai khre chawbana hairibu a sen chaphamdagidi achoibase yam tharakraponi hairine mana maitei macha singse saurine wakakande tumin leigali haina aduga chawroidaba maphamda sawiyena ma di maitai na te bro ai di mana ngang base rasi yaw kitre aidi mana ngang base nungai tumpak achoiba chaba lai leire kaidna khangde nungai ningai suklei leite leipakse ima cha sida leire tan su leire ai cha thawe tan ji su saroi pujakho yani deima ekhoi gi lehore pujakho kadai alu do ai khekese 당신은 뭐라면 თავ키드래? 이봄 자이당대 팽을 져줘. hꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯄꯣꯠꯁꯤꯅꯅꯦ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯤꯅꯤ ꯁꯨꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯗꯕ ima than dra su lobi hoya dra inam be madu mamai du kyam ngang khre
ꯉꯥꯡꯖꯒꯦꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯊꯛꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒ ꯃꯤꯅ ꯅꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯆꯥꯅꯔꯛꯄ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯗꯧ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯁ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯅ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯂꯈꯥ ꯇꯧꯗꯅꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯡꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯐꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯇꯩ ꯃꯅꯦꯝꯗꯒ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯁꯝ ꯑꯅꯤꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯍꯥꯟꯅ ꯐꯣꯏꯕꯤꯗꯅ ꯂꯣꯏꯔꯗꯝꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯝꯗꯅ ꯅꯍꯥꯟꯅ ꯃꯧ ꯑꯃ ꯊꯤꯈ꯭ꯔꯗꯝꯅꯤ ꯑꯁ ꯐꯔꯦ ꯇꯣꯛꯑꯣꯃꯤ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯕꯣ ꯇꯥꯃꯨꯆꯣꯛ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯅꯤꯃꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯦ ꯈꯪꯗꯦ ꯆꯥ ꯊꯧ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯇꯟꯁꯨ ꯆꯥꯗꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯏꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅꯅꯦ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯏꯀꯥꯏꯍꯟꯕ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯦꯕ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯦ ꯊꯛꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯐꯔꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯊꯛꯇ꯭ꯔꯒ ꯊꯛꯇ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯗꯤ ꯂꯥꯟꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯑꯍꯟꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯐꯖꯔꯛꯀꯅꯤ ꯏꯀꯥꯏꯅꯦ ꯑꯩ ꯍꯌꯦꯡꯒꯩꯗꯤ ꯁꯨꯡꯉꯝ ꯉꯝꯃꯣꯏꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯛꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯧꯗꯅ ꯏꯃꯥꯒ ꯃꯥꯟꯅꯔꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯅꯈꯤꯕ ꯇꯥꯕ ꯑꯗꯩ ꯁꯨꯝ ꯀꯨꯏꯁꯟꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯁꯤꯔꯐꯥꯎ ꯆꯪꯅꯗꯕ ꯀꯥꯏꯗꯣ ꯇꯥꯔꯛꯀꯅꯤꯌꯦ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯈꯜꯂꯛꯏꯔꯣ ꯅꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯗꯤ ꯁꯤꯕꯗ ꯆꯪꯍꯜꯂꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣꯃ ꯆꯠꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯗꯤ ꯍꯦ ꯁꯥꯎꯕꯒꯤ ꯄꯪꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅꯕꯅꯦ ꯅꯣꯏ ꯃꯥꯍꯣꯏꯁꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯆꯍꯤ 3-4 ꯁꯨꯔꯦ ngasi phau noi su karam ta muni mane hai kesi hey kran no ngasi hey hey diru tuang tu hey as mau lu ta ta hey diru 이마 ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦꯕ 이마 이남ꯕꯦꯝ ꯍꯣꯏꯒ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯄꯨꯟꯖꯜꯂꯁꯤꯕ 이남ꯕꯦꯝ ꯑꯁꯦ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯌꯨꯝꯅꯁꯨ ꯏꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯏꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯗꯤ ꯍꯦ ꯃꯌꯨꯝꯅ ꯏꯟꯊꯣꯛꯄꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯔꯣ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯃꯥꯡꯉꯤꯒ ꯁꯦꯡꯉꯤꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯃꯥꯡꯗꯦ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯅꯤꯅꯦ ꯋꯥꯖꯔꯤꯕ ꯆꯍꯤ 4-5 ꯐꯥꯔꯦꯗꯅ ꯁꯥꯎꯔꯁꯨ ꯐꯕ ꯌꯥꯔꯦ 이마ꯁꯨ ꯆꯍꯤ ꯐꯥꯔꯦ ꯃꯣꯏꯅ ꯁꯥꯎꯖꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯧꯑꯣꯏꯕꯤꯗꯕ ꯏꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯕꯗꯤ ꯆꯨꯝꯗꯦꯗ ꯇꯥꯃꯣꯁꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯅꯕꯨꯡꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯉꯥꯎꯔꯅꯤꯌꯦ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯖꯟꯇ꯭ꯔ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯎꯔꯦꯗꯅ 이마 ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯂꯩꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦꯀꯣ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯇꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯎꯔꯦꯗꯅ ꯉꯥꯎꯔꯦ ꯅꯕꯨꯡꯁꯤ ꯉꯥꯎꯔꯕꯅꯦ ꯉꯥꯎꯔꯕ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯕ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯣꯏꯔꯥꯎ ꯂꯥꯎꯏꯗꯨꯕꯣ ꯔꯥꯁꯤ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯊꯥꯏꯅꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯦꯝ ꯖꯥꯗꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯏꯕꯤ ꯆꯪꯕ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯀꯣ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯒ ꯇꯣꯛꯑꯣ 이마 ꯇꯣꯛꯑꯣꯁꯦ ꯂꯥꯎꯔꯅꯣꯕ ꯍꯦ ꯅꯄꯥꯅ ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯍꯧꯔꯕꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯃ ꯍꯣꯏꯁꯨꯅꯦ ꯃꯅꯥ ꯄꯥꯏꯕ ꯌꯥꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯅꯪꯒ ꯀꯜꯂꯒ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯇꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯍꯧꯔꯤ ꯌꯥ ꯂꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯑꯩꯅ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯑꯁ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯣ ꯏꯃꯥꯏꯄꯦꯝꯃ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯒꯥꯏꯕꯦꯝ ꯍꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯤꯅꯣ ꯃꯤ ꯏꯁ ꯑꯩ ꯇꯜꯂꯦꯗ ꯁꯩꯇ ꯍꯦ ꯂꯥꯎ ꯁꯤꯗ ꯐꯝꯃꯨ ꯁꯤꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯊꯤꯔꯁꯨ ꯃꯔꯜ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯕꯃꯣꯜ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯤ 이마 ꯃꯗꯣ ꯊꯥꯏꯅꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯩ ꯃꯗꯣ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯦ ꯄꯨꯔꯣꯟ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇꯒꯤ ꯆꯠꯅꯗꯅ ꯂꯥꯛꯑꯕ ꯅꯤꯇꯤ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯅꯦꯍꯦ ꯅꯪ ꯅꯁꯥꯅ ꯌꯥꯅ ꯖꯥꯠ ꯇꯥꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ
ꯃꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯛꯄ ꯋꯥꯈꯜꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯃꯤꯒ ꯃꯤꯒ ꯈꯦꯠꯅꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ ꯅꯪ ꯐꯔꯦꯀꯣ ꯅꯪ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯣꯡꯉꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤꯃꯒꯤ ꯅꯪꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯂꯣꯏꯅꯔꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦꯅ ꯂꯧꯔꯗꯕꯅꯤ ꯅꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯈꯪꯉꯤꯗꯅ ꯅꯪ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯀꯣ ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯝꯃꯨꯗꯣꯏꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯗ ꯁꯤꯖꯅꯤꯡꯉꯦꯗꯀꯣ ꯑꯩꯗ ꯁꯤꯖꯅꯤꯡꯉꯦꯗꯀꯣ ꯂꯥꯏꯅ ꯃꯥꯡꯉꯤꯗꯀꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ 이베마 ꯂꯥꯏꯅ ꯃꯥꯡꯉꯤꯗꯀꯣ 이마ꯒꯤ 니로 ꯂꯥꯏꯅ ꯃꯥꯡꯉꯤꯗꯀꯣ ꯅꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯈꯟꯗ꯭ꯔꯕꯅꯦꯕ ꯅꯪ ꯄꯦꯜꯂꯣꯀꯣ ꯅꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯨꯄꯔꯚꯥꯏꯖꯔꯁꯦ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯃꯊꯥ ꯈꯔ ꯁꯥꯕꯅꯤꯍꯦ ꯁꯥꯗꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯥꯒꯤꯗꯣ ꯕꯥꯃꯣꯅꯦ ꯋꯥ ꯊꯣꯛꯅꯈ꯭ꯔꯤ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯃꯆꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯅꯥꯅꯕꯨ 이남 니루수 농시버니 미정 미토 농하이드라도 마수 마임놈다 상한기들이 럭컷기들 마네 깐데 마시고 와시 까나데 ꯆꯨꯝꯗꯤ ꯆꯨꯝꯕꯖꯥꯠꯅꯤꯀꯣ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕꯁꯦ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯁꯨ ꯑꯃꯇꯪꯕꯨ ꯎꯔꯕꯗꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯝꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯅꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯣ ꯌꯥꯝ ꯆꯤꯛꯅ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤꯗ ꯌꯥꯝ ꯉꯟꯅꯔꯝꯃꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯐꯅ ꯉꯟꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯄꯨꯡ 12:30 ꯇꯥꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯍꯦ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯌꯥꯝ ꯅꯪꯖꯦꯅꯨꯍꯦ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛꯇꯔ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯟꯁ ꯇꯥꯔꯦ ꯆꯥ ꯊꯛꯎꯔꯁꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯥꯛꯄꯨ ꯂꯥꯝꯃꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯉꯥꯡ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯆꯠꯄ ꯅꯪꯅꯕ ꯉꯟꯇꯥ ꯆꯥꯕꯗ ꯌꯥꯎꯊꯣꯔꯛꯑꯕ ꯆꯥꯛ ꯉꯟꯕ ꯐꯩ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯐꯍꯟꯕ ꯐꯩ ꯅꯥ ꯌꯦꯍꯟꯗꯕ ꯐꯩ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯃꯤꯅ ꯆꯥꯟꯁ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯧꯈꯤꯗꯣꯔꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯦꯘꯥ ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯂꯥꯎꯅꯦ ꯐꯔꯦꯅꯦ ꯆꯥꯒ ꯕꯣꯔꯥꯗꯣ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯒꯦ 이남배마 짜 탁세 ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯥꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯕ꯭ꯔꯅꯦ 야미 탁미나세 시다 카이게 ꯌꯥꯅꯤꯌꯦ ꯑꯐꯕ ꯄꯥꯇ꯭ꯔꯅꯤ 세 이남배 ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ 이마ꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯔꯦꯀꯣ 라시 야우기드라보네 이남배 ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨꯀꯣ ꯈꯟꯗꯦꯗ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯏꯃꯥꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯅ ꯈꯟꯅꯔꯨꯏꯗꯨꯕꯣ ꯅꯪ ꯆꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯋꯦ ꯅꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯁꯦ ꯃꯣꯟꯗꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈ꯭ꯔꯄꯣꯅꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯅꯇ ꯂꯩꯕꯅꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕꯁꯤ ꯁꯥꯎꯕ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯦꯡꯅꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯥꯏꯕꯨ ꯁꯥꯎꯔꯛꯑꯗꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯋꯥ ꯑꯝꯇ ꯉꯥꯡꯉꯛꯑꯔꯣꯏ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯉꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯨꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯣꯟꯗꯥ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯔꯕꯤꯗ ꯆꯥ ꯊꯛꯏꯔꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯥꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯄꯨꯔꯛꯄꯅꯦ ꯂꯣꯜꯂꯧꯔ ꯇꯥꯆꯣ ꯂꯣꯜꯂꯅꯨ ꯑꯩ ꯈꯨꯗꯩꯗꯤ ꯍꯤꯒꯣꯛꯇꯨꯗꯤ ꯐꯤꯌꯥꯟꯗ ꯊꯨꯞꯄ ꯊꯝꯃꯕꯅꯤ 이남배야 ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯖꯣꯁꯤꯔꯤꯌꯥ ꯍꯣꯔꯦꯟꯗꯤ ꯁꯤꯟꯃꯥ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯧ ꯐꯤꯂꯝ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯛꯑꯦ ꯃꯩꯇꯩꯂꯣꯟꯅꯦ ꯀꯩ ꯁꯤꯟꯃꯥꯅꯣ ꯇꯥꯆꯣ ꯀꯥꯎꯕꯨ ꯀꯥꯎꯔꯦꯗ ꯃꯩꯇꯩꯂꯣꯟꯒꯤ ꯁꯤꯟꯃꯥꯁꯤꯡꯁꯤꯅꯅꯦ ꯃꯃꯤꯡꯁꯦ ꯏꯃꯥꯟꯗ ꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯁꯨ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦꯗ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗ ꯇꯝꯃꯤ ꯍꯤꯟꯗꯤꯒꯤꯋꯣ ꯁꯥꯎꯠꯀꯤꯋꯣ ꯏꯁꯩꯁꯤꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯈꯔꯕꯨ ꯐꯖꯩ ꯈꯜꯂꯨꯔꯕꯗꯤ ꯀꯣꯄꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯍꯩ ꯁꯤꯃꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧ ꯃꯥꯜꯂꯦꯗ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯅꯝꯕꯦꯝ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯗꯣꯛꯎꯔꯒꯦ ꯉꯟꯇꯥ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯖꯣꯏꯁ꯭ꯔꯤꯌꯥ ꯁꯦ ꯅꯣꯏ ꯒ꯭ꯂꯥꯁ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯊꯣꯡꯗꯣꯛꯑꯁꯤꯗꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯏꯌꯨ ꯉꯨꯉꯤꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯔꯛꯑꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯕ ꯃꯤꯅꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯁꯦ ꯈꯟꯁꯨ ꯈꯟꯅꯗꯦ ꯁꯥꯎꯁꯨ ꯁꯥꯎꯅꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕ ꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯝꯇ ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯦ ꯉꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯕꯅꯤ ꯄꯩꯁꯥꯗꯤ ꯀꯣꯟꯅꯗꯦꯗ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯛ ꯄꯨꯊꯔꯤꯅꯤ ꯉꯥꯗꯣ ꯆꯥꯖꯅꯤꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯩ ꯀꯩꯅꯣ
nga charing de bu kana le tha da amon yakti chab yai na kaidoni ite inau da ni kana su sem do leite pangsia cha pangthak thak khara leira maga handak ma posimadi jaba jaba samjalaji kaino mu khaliduna kaisu phone taroi kana dabda khallaga ungaga hakchang leina oina bane Ay nungai sida yau ya kari da bu yeng ningi ba kari da bu nungai ningi ba hey kam ku gida nang bo yeng jen ningi dre saita nang musa sum tum mage hari bro ay nungai sida yau ya le kai mamang sida ikai jai ne hey lakti ba nang bo kari da bu yeng ningi ba kari da bu nungai ningi ba yeng jen ningi dre saita Inambem, makha mu tarani. Ayeng wini yengase. As, kai masidi. Muthalesira. Khara leithasi. Amungang ani. khoi ma ji joba nong khai yeng busida Ay yaw busi taini. Justri ga tamo ga tang yeng bo ati. Kaishu harodamni. Phagi na timega nong nupi ma thinu to kaino ta toma ai yum nu pi le site to khalanu da mega thingchal ani ai su ta to man dona turon boyo si hera sidi nupi lo be wana te kaino darkar du gi wani darkar do angang yaw de duro yaw jir kani kaino as mega ibu nupi lo be sidi nayam ba khoi dong ga singati nongai ga zani he paisa da bu khara na chang bai wani yare ta to man yare ato bori saje ato bori le tagana chasi sinmara ka num yengusi ai khudu yam jagole Ai di ma bu koi thi ruri. Kai dawri ba ima di sida. Kaino ne si isa nupa gi yum ni ne aina phamning ba ku si Oh, phare se sa. he nangi za do noi gi sin gilas to da purakanu chimbam poi kap to da hairong ne kap to thamjanganu nangi kona langsi As, ai khoi masidi unthok na hainai gi tre he. Cha yam na thak ngam gani na. Khara yam chan basida pu birak pune. Se. Ima, kaino inambem ma se yam nungai trimi. karigi nungai tribano ha magi karma phone kaino As, ta ni be ma. ta sunu nabung adha mora si suni aina haiba yada badagi mamita macha mata udana sidawri dana aina somda migi macha pha khraba ma haina singna dina loire manan chulai thaba ma suma tawi haujikti aina wa soirabanina mama du unaba ngamdre dana aina ongtang yagidraba mi dudi I hojono masigi icha khangde micha khangde Ima, phare to oba. kari pharuni ma lege rejasunu ama yengchera yaba ko bolaite adha mora che icha nate mama ai budi asini hele khallabani na khanjasanu kaino he hayeng ai siraga ne pahenganu haichu airamni sapsu tawramni Ima, to omi, rashi yaw drimi. yauroi nang chodu mangai aina haibe indrabadi na punsido mangjani yenge kumhai yenge mi singche kumhai yenge Ai khoi masidi, ai yam hainar trebu. he hainadragane nang sukana gano ma chakro aine itom ta wai sangna leijage ithanta Pope nang na phubada. Samai sam le di yaroi ba. Yaroi hai sini. Kaito shaino? Ha? Kaito shaino ba? Ai bu pham lai bro. Daw ya da bai wani. Daw ya da ba. Mi di yam nungai hingne. Udro. Kayam nungai ni hingi ge banang bo. Ha? Kayam nungai ni hingi ge banang bo. Ya condition ki kaya wim sa siro. Ha? Aeroplane to ka bacha ka gero. Ai wona du mai na kare na bro. Nang nai bu lauri se. Ai bu ira lai na su khangano. Ai su ipam dagi. Anga ma mating laudana phanari sini. Yare. Napam gi wadu pala anu. Moi na ngasi yam pam pripete netro. Salak sai se. Thika gi, supply gi, puma mangi se. Khangi. Nangi se ai bu nusi banate. Ai khangi. Ai bu
소이베데기 라우고네 신하트라 나나ꯛ 때문에 해는드라가는 아이 ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ 그다이다 나밤다 그다이ꯗꯅꯣ ꯃꯦꯠꯇ 헤이 따닝다 보왕한 까노 ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯕꯗꯨꯅꯕꯨ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪ ꯆꯩ ꯆꯥꯔꯛꯀꯅꯤꯀꯣ ꯅꯪ ꯄꯣꯞꯄꯦ ꯅꯪꯅ ꯄꯨꯕꯗ ꯄꯨꯗꯅꯕ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦꯕ 헤이 넋신다누꺼 나 넋신다누꺼 넋신다누 하이가 넋신다누 하이가 마시 헤이 가야드 놈이 인자를 디보 가야드 놈이 헤이 메미 너트로 메미다 이쇼 엄다 칸고 니루 이쇼 나한테 가이코고 니루 우드베 양 꾸이리 누가이리더라 누가이리 하이따레더나 와다보부디 너떠봐 ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯗꯧꯅ ꯋꯥꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯃꯥꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯐꯕꯅꯦ ꯑꯩꯇꯅ ꯅꯝꯊꯥꯛ ꯇꯧꯕꯤꯈꯤꯕꯅꯦ ꯃꯥꯕꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯩꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯅꯤꯔꯨ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯕ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯇꯥꯃꯣ ꯃꯦꯘꯒ ꯊꯨꯡꯅꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯁꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯆꯥꯔꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯁꯨꯔꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕꯣ I'm sorry. ꯅꯪꯒꯤꯗꯤ ꯑꯅꯤ ꯈꯛꯇꯅꯦ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯕꯣꯔꯗꯤꯡꯗ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯅꯪ ꯅꯔꯥꯏꯕꯛ ꯌꯥꯝ ꯐꯩ ꯃꯦꯃꯤꯇꯥ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯜꯂꯛꯏ ꯁꯨꯅꯤꯜꯁꯨ ꯃꯕꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯐꯕꯅꯤꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯒ꯭ꯌꯥꯁ ꯕꯨꯛ ꯇꯧꯔꯨꯒꯦ ꯂꯝꯐꯦꯜꯗ ꯅꯤꯔꯨ ꯅꯤꯔꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯤꯀꯣ ꯂꯣ ꯀꯣꯂꯦꯖꯀꯤ ꯂꯥꯏꯐꯇꯣ ꯃꯦꯃꯤꯇꯥ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯑꯔꯣꯏꯀꯣ 메미다 ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯜꯂꯛꯏ ꯁꯨꯅꯤꯜꯁꯨ ꯃꯕꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯐꯕꯅꯤꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨꯀꯣ 우리들은 새 아버지 안오브 신나무기 안오브 드레스 여왜 ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯥꯇꯣꯃꯥ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕꯒꯤꯅꯣ ꯇꯥꯗ ꯍꯦ 시나네 안기네 안기 가게더라 아두나네 아이나 오피스다기 표정 홍도레이시 안 많으나봐 이때이 마또먹이나 그도움다 헤헤헤헤 아두아도 차도 빨리 포티 라라라라 정우네 따또마시는네 세 나때이 먹이 좀 핵다품 아이네 호레 놈이당이 인장체 어때 비실루기 그다이노 비로 그이노 카오 마시나 니 콩고 브릿 스티도 우니 그이노 헤 아따이 라이리 짜니 각도 투누 세모 메가 이때마 막당 파마무고 자투네 세마티 따또마 그놈 또샤 아이는 그이도르긴 해 angakpuniko 따또마기 더블로샤 더블 롤 하이누네 더블 웩 하이누네 붕어메카 마시디 붕어 누가이 그럽자니 해 나티 hinjang bunungtigi sum chamana chardi kanana haudenone ha 쭈미 홍홍 짜바나 파이 아스 낭기 사지 온동나 두그래 세이다
थुबने थुबने थुमंदनने मेघा चासे चिनी ओइन थाखिब्रा थुमोइन थाखिब्रा खंद्रे अमते येंगोय बुंगो जीपी फंदो हंदक्ति पुलप आइगिदा नचानी की पैसा थागदबगी ngaidना लेरबनी अस तातोमा मथा साब्रो सादे देबो सिदेबा अनि खत्तगी वारीनी नयाम्बा इन लोन के खलिसि मरी मरी नतोम तसु नपुरी नुसीजे आई मुलाइबक थिबो लैत्रे नत्रा लाइबक थिबैजिबु कैनो अंगांग लैबा लैतबैजिबु कैनो खंजिलुरदि कैसु लैते खंजिलगा वारगे हायरगना पंगथोकता थोपा येंगो इदोम सा तोंबीसे हाकुम खुरादु एक्सीडेंट दा लंफैदा सिग्रे हंदंगना मचा नुपा अमखतंग यावजबदु आर्मी न कापने हाय नहारो न कापने हाय तौदना सिग्रे अदुबु मचा नुपी पिसागा जिगा अदुम हिंगी अदुदगी नुंगायेने उरिबा सेल सुवातबा मयुमने मकईने जीपने कारने लैरिबा इने सुमति सिनने मचा मरिमक अमत फते गुली चाबे याव यू थकपा याव उpu फक्तोई सना लुपा हुराले ए इने जे नुंगाइबम खंगपोते तौरिसे येंगोबा मीने ngaga भाव खरा तरकप्रा हा मपीगा से जुम ताई ई कइदोरगे वा छाम ngangisbo ngangiba o ngangiba la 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 nangumna nungsibi भागी नते नंग अदुमाइन वानु निरो आई नुआइते तामोना इबु नुंसिबिबा ए खंगे अदुनबु इमा हिपागी मायोक्ता लाइबने अदुबु ईश्वरना पुंसी से मपुंग फान बिद्रे निरो नंगी वाखल नने अखोई नि करिसु वातेना अंगांग लेबा लेते भाबदुती लाइबकिनी वाफम सिगा अखोई नि की पुंसिगा मरी लेनन गुमसे कई तरुनी सीखरगा लोरे तोसे अइने साउरिसे नंगिदि इनम्बेम इनम्बेम हिदाक लेहौब्रा लेहौगिया हे चंगोने कना कइदोरे इमादो ngasai nungthindagi leihau horiba sabasu anhandiye लेबने ए पिगेला Ima, Ima, tamu lae. 마, 세, 히다기 짜시. Kanada hidang no. Charo charo. Ai saning di. 이마, 와니다. 세, 짜신 세 카라. 카라 보타나 봐. Hey, nang siam na ahi sing chai si karigino. Ha. Leho macha ma hobagi lekai sara chale ne a. Nang Hey, puko hidak tu. Ai charoi. Ai angang nate ko.
Niro. Imaji. Aina lere hidak to charo hewine. Niro. Doctor khara phaba mi ngangadra. Khangri tawse. Yam kangadabadi mande. Nahando huigi amama neluina. Nungdang wairam tuda ising yengbane irujakhibani. Oh, adugi ai ngasa onabagi lok oirambasu yai. Khangre niro. Akhoi man tawdoi kaino. Ma, angang di. Mai ka leramgani. Imabu, chaksu charo hairo. Ai chak chaningba phaude. Phaugadaksu mande. Nangnane aina haibadu yadi phauba. Chaninggadaba mande. Sa, sida lejere sa. Ngai khongan ba. GP tu finance jau khre dai. Finance jau khre habra sa. Oh, nang na khangaroi. Meghalai bra. Ma amta sang oi. Phani sa. Ta megha. Sa namta chango ye. Sir, amta changjerke. Sango. Sir, aibu ko bibra. Kawi pham. Thank you sir. Pham. Megha, GP ki tu yaraba natro mayam gido. Yarabani sir. Hayang hangchiti treasury yorni hai. Bill nung dubu lan kidra jala. La le na mo halaktana ne. Tan khre ko staff singsi. La le sinabu ngak lite. Fare adu hange to bune. Phani sir. Mayam, GP fan phangdure ne. Karara thabi ge. Ai thagi. Haima ai su thagi. Tamodi. As, ai su file ma me pai na koi tan tan ri pon ni da. Ai khoi account section gi kangbu se kaim ta ka tana bi ponte ko. GPD ai gi su thaki. Kharabu phangabdi pharbanida. Aduda isa gi thamjaba paisa do nibadang lawrumnina bit pulaitreda. Ta to man sidi dress bu change taromena. Toma, chadu krom na thau doi no ngasi di. Na ha ya maliko. Lo. Itu phamu ke troke. Phamu ke troke. Tatuma. Ayam hanya dreba. Aisha lamake. Jom mau yang ko ke troke. Sungi sila mau mani. Mahau di asongi ni hengani da mega. Akoi somda di pagla pi ponate da nakoi tamo se. Asongi se ba khona bada. Mahau su asongi ni hendra kaino. Kaino itai mana harsiba. Akoi ta tomaldi itai mada sodna lei. Asongi wadi ipan padina kaino. Aduni wani. Nang su hairene thokse nakoi ta tomal gi matung ilamni na. Hey, kaino na masibo. Ai gi minga pangpan hek palladana. Toy din he. Mapuroi bagi mingbu. Hare! Ipuroi bai bungo. Hoi gi sor. Nahan irai ni mita tolo phangki bawo. Kadai? Tolo ki pasa kadai no ba? Nahan wai di tha khudingi tangkhai torom dai ne. Handak ti akhoi chakhungi henjang gase. Kaya horoktra male. Kaithel gase ika kara khidre ibungo mega. Hey, kaino masibo. Ni angang si kai ni ne. Loi di bunang chak tu bo. Tiro, sa thoge. Mega ga ga thobole. Hauti nungdang sida bu kadai da? Ha. Oh. Haloi da ba. Kawin he. Ti phau budi isi be magi palini ko. Ai di kaw dana cha ka siloi na hapsalu re dana. Megha. Hinjang bhau yengo. Ai thum tha age. Itima. Ayare itima. Ayare. Tatuma. Chasiba. Hey, masi ngangi di tumina dum phamu ke troke. Chak pudi thirage. Megha. Ai di haining debo. Nakhoi ta tomal se
미승 미카이 खरा अदुम नाय असोंगी अंगा अनि दिल्ली द लेखिदना सोंगी अंगा यावदबनिना खरा लाइथोइदा हे कइनो नंग ngangiदुना अदु अता खंगदे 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 हंदकी जीपी की कायबदुददिने सिक्की बाहाइदो अम्बे यादे हाइसनिको आइदिने थोंगे द लोंगदौनिको मुसीदी दादा मुसीदी ngasi gi injang si di thum ya ka do ma le bu bangri da goi bu me ka injang di hong hong cha ga dam ni bo adu di hekta haw le तातोमा पैसादुबु फजन थिबिरप्रो हजिकांगी बदल सिंसे मसिंग सुफादना हे थेंगनरबनिको बुंगो मेगा संगा सपी मौदा सिखथी बदा चेनगदबा नंगी तातमाली नतेदा चुमिदा पैसागी मतंगदि नंगी तातमाली यामना हईबनिदा mayamsi bengtagi ihan hanarakta mali पैसादी खरगा पाइनरबनिना सोमददी कदाइदगी लाकनिंगनी गे तमो आई थुदोप दरकार लेती अदुनो थादबने मेघा आई होइना दुम लाअबा हेक्ता संगागे असोमदा बेंगलोमदा चलुरबने ऑफिस दा लेंगनी हाइराबा अदुदा दुम लाअबा हेरा युमदा दुम ले मुके दोगे सोनिया आई दुम लागे मेखगा ए तातोमा ngasi ai thabaru bam lai hoine me ga yaw da su ai than la ge ba ni mamang si da masidi ai ga thabam ta samin nu se na hai gen la koi wani thabam yam nei bo phare thabam yam nei ra ga di ne le horo kai no ai sa khage ngai khuni kai ni masi bo samin si ngai ko suma to si se ngai ko si pur mo ko so ado hey kai di ka thong ko chalo na si lak ding is da hoi ba ngasai na irin jana dumai na haina radi ingna jingna dum Bima ngaiko तातोमा नंगी सिगी सिंजमदी changanganuko aina hairisi nangondani kai haigi se nangna puri do pugi be yaroi maramdi ai nupa sigi niyongi oibe nupini isa nupa amaga nupi amaga lairaba adugi bu kari gine gon hais mapa lairi sida habiu kaino paisa do nangna pari do angani gi mapa sigi ne gp gi phangwa paisa ne hangabo aduna ne paisa se nupa sida ne lauri bas ai me khadagi lauri badi natte ise dawna isu nupa sina lauri ba nupi amane hey noi gi lamhang tu hangi sajat uri nge de la hobagi mawong do mi gi office da tawno nga nupa se office gi mayam sigi mamang da yon gano kari ba nangna tawri sidi nupa sigi sa kalibro natte mayama sin la ga tawri basibu nupa sigi sa kalibro ha nang nai bu kari lamhang tumhang kaina nang nai se ok tabi no ubra ha nati nang nai bu ok tabi no ubra Taman nang som nam talo Prese Ani situ kuni hai to Kara pasal bro Ai loi dra Kaya to manang tawrise nang tabak to kero nate nang tabak si tong ninga braba sumsi office de ya bro nang office tabak to mi em na tro nang tameng ong transfer tawre ayang ayu order thokani
ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯌꯥꯝ ꯏꯈꯠꯂꯛꯏꯁꯤꯅ ꯗꯥꯏꯔꯤ ꯒꯥꯏꯗꯨꯔꯣ ꯏꯃꯥ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯟꯅꯩꯗꯨꯅꯤ ꯅꯤꯔꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯍꯟꯗꯛꯁꯦ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯣ ꯐꯔꯦꯅꯦ ꯃꯥ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯅꯔꯁꯤꯔꯣ ꯑꯩꯁꯨꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤꯒꯁꯦ ꯄꯪꯀꯣꯏꯗ ꯀꯣꯏꯕ ꯖ꯭ꯋꯥꯔꯒ ꯄꯪꯁꯥꯟ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯌꯨꯒ ꯄꯪꯊꯛ ꯊꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝꯗꯒ ꯂꯥꯟ ꯄꯪꯇꯧ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯋꯥꯠꯀꯅꯤ 이마수 왔거니 아이고 시기니 아이 challenge everybody go 아이 아이네 challenge everybody 아이 몰라 뭐 지부 그나래 뭐더게 아이 그람도 레이트 아이 그람도 레이트 야 말리코 노그로 노글리 빈낭부 아이기 가나 낭부 아이기 비스루 이마 따람 또라네 나와이 khara thambra kaino training ta hobra ngawai thakte handang nupi phattabadagi theiba tho nupi phatre phattaba ise chatlage na tereni ro aduna phagadraba tamo nang naise shumana nungsibiramdrabadi ai nungairamgani ai sune nang naibu nungsibiramdrabadi nungaini nupi mathirage natra nati adudi kari mina ibu nungsibibebuti aina nungsijabana nungaibe hele aduna tamogini dana aigidi icham chami tamonai bu nungsibiramdrabadi yumse thadokduna chatkiba ngamgani nang chakhraga imana nupi ma thiraga aina muk yu ngorabadi pothabam khangdrabadi adudi khangdre adubu image nupi ama yengbagi apamba khoirangba ma leribasti koedana kadise asugum wase amuna nganu gomsi tamo kaino ekhoini kalingaida ai nangi namang thana sijage ko haideda khalide bo khane aishu nangi namang thana siningi phagi nate aidi sum khaluraga kari mata hiningre hingbagi nungai ba leitre ai itomta su leho ningde ai sikraga tamu su leho haningde niro nangisidi aisi sinjere bai warine ha kande tumno batorse thenge ngaside itumba ya tongmante ei tumda bagi laina se yam lubani ko mina ngawbana honori se tumda badagini tasengna ngaw di phani ne lao tumno batorse kai sukan da badana phaireng tureng itomdumdagi khanna jairo aduragana aiju khalage tasengna tamona ngamgadabo edi phaine nangdi ngamgadro aidi mon khalibani adubu khalibase ishagidi nate niro
ꯅꯪꯁꯦ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯏꯀꯣ ꯏꯔꯣ ꯅꯪ 이도도 이러 또 ꯄꯨꯡ 10 ꯍꯦꯜꯂꯦ ꯑꯩ ꯇꯨꯝꯃꯒꯦ ꯍꯦ 이마도 ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯇꯥꯎ ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ ꯇꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯣ? ꯇꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤ. 이마도 그림 따디야? 따디. 누가이바 망망드러? 망디다. 라고 그러게. 뚜무. 아이 뚜밍해. 아이 뚜메. ꯅꯪꯒꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤꯗꯔꯥꯅꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯁꯪꯁꯥꯔꯁꯤꯗ ꯅꯪꯒꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ 라라라라라라라. 까나이 바토노 시나모. 사이트 삐엘해. 뽀잉 얌더바 야보 에비라마디 파크라니다. 그ino 민감 타데나 시디야. 그이노는 시보. 바도 나티니. तामो ऐ चलबने कदाइदनो खंगदना चलबने हाइबदुदी नत्ते ऐ मफम खंगना चलबने नुपी ओइरबसु ऐदि इचा नुंसिबा करिनो हाइबदो खंगद्रिबिदि ऐशु अयुक नुंथिल कया खनखी अइना करी तौरगा इमुंगसिदा नुंगाइबा पुरक्कदगे हाइना खनबा मखै खल्लगा वारिबसे लौरबने अदुबो मतम अमा लाखिने इमाना पामजबा मौ अमा तामोगी थिबीबा इमुंगददा अंगांगलक्नबगी नुंगाइबा मिनोकना निनबा तामोगी इमागी मौदगी नुंगाइबगी खोंथांना कासिंदो उमनिन निनबा ऐ नुंगाइनबा होटनगने हौजिमक्ते ऐ स्वाइदा लेरी अमु असिकपा आश्रम अमदा चटके खले तामोबु कौथोकनबा होटनरिबे नीरो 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 नीरो
ꯑꯩꯒꯤ ꯇ꯭ꯔꯥꯟꯁꯐꯣꯔꯃꯔ ꯐꯝ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗꯣ ꯌꯥꯔꯕ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯕꯕꯨꯗꯤ ꯌꯥꯅꯤꯅꯦ ꯃꯦꯘꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯑꯃꯗ ꯇ꯭ꯔꯥꯟꯁꯐꯔ ꯆꯠꯅꯤꯡꯉꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯇ ꯆꯠꯄꯗꯤ ꯀꯅꯥꯝꯇꯅꯁꯨ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯣ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯁꯥꯔ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗꯕꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯏꯌꯥ ꯌꯥꯔꯦ ꯁꯥꯔ ꯃꯦꯘꯥ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯦꯟꯇꯤꯃꯦꯟꯗꯣ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯉꯤꯀꯣ ꯃꯈꯥꯟꯗ ꯄ꯭ꯔꯣꯖꯦꯛ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩ ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯆꯠꯇꯧꯔꯤꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯈꯛꯇ ꯀꯟꯐꯥꯔꯝ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯁꯥꯔ ꯃꯈꯥꯟ ꯁꯥꯔ ꯑꯩ ꯆꯠꯆꯔꯒꯦ ꯁꯥꯔ ꯅꯪꯒꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯀꯦꯀꯨ ꯑꯃ ꯐꯣꯡꯂꯔꯦ ꯑꯩ ꯁꯣꯜꯂꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯩ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯁꯨꯔ ꯁꯨꯔ ꯅꯩꯊꯠꯄꯤꯔꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯁꯪꯁꯥꯔꯁꯤꯗ ꯃꯦꯗꯥꯝ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯥꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯂꯥꯛꯏꯅꯦ ꯃꯦꯗꯥꯝ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯇꯥꯗ ꯏꯃꯥꯒ ꯕꯕꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏꯅꯦ ꯏꯃꯥꯒ ꯕꯕꯥꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯀꯞꯄꯤꯕꯣ ꯅꯪꯅ ꯂꯧꯔꯤꯕ ꯐꯤꯔꯦꯞꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯉꯁꯤꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯤꯔꯛꯏꯕ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤꯗꯨꯕꯨ ꯁꯥꯒꯩꯖꯥꯅ ꯌꯥꯈꯤꯗꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯆꯪꯉꯛꯄ ꯉꯝꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯌꯨꯝꯗꯗꯤ ꯍꯜꯂꯛꯇꯅ ꯁꯤꯗ ꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯁꯤꯗ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯇꯩꯗꯣ ꯀꯣꯟꯅ ꯁꯥꯔꯁꯤ ꯂꯥꯎ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯅ ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦꯀꯣ ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦꯀꯣ ꯂꯥꯎ ꯕꯕꯥ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯁꯤ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯂꯩ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯡꯗꯥꯐꯝ ꯃꯄꯥ ꯃꯌꯨꯝꯗꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯁꯥꯍꯤత్ꯌꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯅꯤ ꯐꯅ ꯍꯥꯏꯗꯅꯁꯨ ꯅꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯅꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯕꯕꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯌꯥꯎꯏ ꯕꯦꯝꯃ ꯆꯠꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯕꯕꯥ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯥꯟꯅ ꯂꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯩ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ
ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯃꯄꯤ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯤꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯐꯥꯊꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯔꯨꯗꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅꯦ ꯏꯃꯥ꯫ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯡꯊꯣꯜꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯅꯨꯕ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯃꯤ, ꯊꯦꯝꯕꯤ꯫ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ꯫ ꯑꯌꯨꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯇꯐꯤꯡ ꯇꯐꯤꯡ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ, ꯕ꯭ꯔꯦꯛꯐꯥꯁꯠꯀꯤ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯔꯦ꯫ ꯃꯦꯗꯥꯝ, ꯃꯦꯗꯥꯝ, ꯕ꯭ꯔꯦꯛꯐꯥꯁꯠ꯫ ꯅꯥꯕ ꯐꯔꯦꯉꯣ꯫ ꯚꯦꯔꯤ ꯒꯨꯗ꯫ ꯃꯦꯗꯥꯝ, ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯗꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯗ ꯏꯔꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯃꯦꯗꯥꯝ, ꯀꯔꯤ? ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅ ꯒꯦꯠꯇ ꯄꯤꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯣ꯫ ꯊꯦꯝꯕꯤ, ꯂꯥꯛꯑꯣꯗꯅ꯫ ꯑꯩ ꯃꯦꯗꯥꯝꯒ ꯂꯥꯛꯀꯦ꯫ ꯊꯦꯝꯕꯤ, ꯆꯠꯂꯝꯃꯣ, ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯑꯒꯦ꯫ ꯃꯦꯗꯥꯝ ꯂꯥꯛꯑꯣꯀꯣ꯫ ꯏꯅꯝꯕꯦꯝ, ꯆꯠꯊꯣꯔꯛꯀꯦ ꯇꯧꯕꯅꯦ, ꯇꯥꯟ ꯆꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯅꯝꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯐꯪꯉꯦ, ꯃꯣꯔꯦꯗ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯃꯣꯔꯦꯗ ꯆꯠꯁꯤ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯇꯥꯃꯣꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯃꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯍꯧꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯑꯩ ꯈꯟꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯅꯝꯕꯦꯝꯃ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯃꯁꯥꯁꯨ ꯈꯔ ꯁꯣꯟꯖꯤꯜꯂꯦ, ꯃꯊꯟꯇꯁꯨ ꯋꯥꯔꯧꯖꯩ꯫ ꯏꯅꯝꯕꯦꯝꯃꯗ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯨꯇꯤ ꯐꯪꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯦ ꯈꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯈꯟꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯅꯝꯕꯦꯝꯃ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯏꯅꯝꯕꯦꯝꯃꯅ ꯋꯥꯔꯧꯔꯝꯒꯗꯕꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤ ꯏꯅꯝꯕꯦꯝꯃ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤꯕꯅꯤ, ꯊꯦꯝꯖꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯨꯇꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯏꯅꯝꯕꯦꯝꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯂꯩꯔꯛꯀꯦ ꯈꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯅꯝꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯕꯨꯁꯨ ꯂꯥꯟꯅ ꯂꯧꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯐꯪꯖꯔꯕꯗꯤ꯫ ꯏꯅꯝꯕꯦꯝꯒꯤ ꯅꯆꯟ ꯖꯣꯏꯁ꯭ꯔꯤ꯫ थावल
तारा मारिनी पानबै थाजै मङाल्दा अदुङै फमिन्नखी मा ऐ थाजबु येन्दुना थमोय सिन्नखी नंगना साखी ओइदुना थाबल गी मङाल्दा तारिबा हे ऐगी मी चागला ऐगी थमोइने नुंसी मैतन चागलबा ऐगी थमोइनी चटखरो थाजा ऐबु आमु ओटलरगनु नुंसी माबु ningsinghallanu nungsimabu ningsinghallanu thamoy may chaw ngamdare thabal gi mangalda tariba aigi angawa itau uraga aigi angawa itau uraga nangna aibu lagnaribara thabal gi mangalda tariba he aigi mi kainomta hangjage ba kari hangbano ibema kana hangbano kangabam mega chandrana supervisor oiba ma ai machanupi ne o akhoi mega gi machanupi ibema asom thangba sin aikhoi tamobu leigi jalo leramgani ibema halakhiba kuidrim Tamo bro. Tamo bro. Kenano? Sushri. Nang wira. Mani. Ai ni tamo. Hey. Lo. Pamslo. Che. Pamuse. 그대오래 이만한 거리 할게.  ꯇꯥꯃꯣ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ? 'ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯦ?  'ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯦ?  ꯇꯥꯃꯣ, 'ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯦ?
ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯦ ꯏꯃꯥ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯦ ꯏꯉꯝ ꯉꯝꯗꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯥꯃꯣ ꯇꯩꯁꯦ ꯌꯨꯝꯗꯒꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯖꯣꯏꯁ꯭ꯔꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯪꯉꯤꯁꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯔꯣ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯆꯨꯝꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯃꯣ ꯅꯪ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯁꯥꯎꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯁꯥꯎꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯁꯤ 이마는 비럭보니 나무는 쌓아놓네 아이 이마 정말 상한데 이는 뱀부터 손들래 얌닝가 막dra마네 강mga magdradana ꯑꯩꯅ ꯏꯅꯝꯃꯦ ꯑꯃꯗ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯤꯜꯗ꯭ꯔꯦꯟ ꯍꯣꯝꯗꯨꯗ ꯆꯤꯊꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯏꯕꯅꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯃꯛꯇ ꯐꯪꯗꯦ 이마ꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯩ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩ ꯀꯩꯗꯧ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯑꯩ ꯀꯩꯗꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯑꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯀꯩ ꯈꯪꯗꯣꯏꯅꯣ 하요, 아기도 말면어, 아기도 말면어. 조씨, 또세, 제, 가보시, 제, 갖고 누워. orphanage na aibu marak-marakta aigi waridagi lapthokhale mafam sigi kana leijadraba nauriba maithong singsina wari shibu hek hek kauthokhale adubo yade hekta ningsinglai tamo di yumga naksinadrabasu nupi amuk thiba yai angang amuk leiba yai kayo nang haisibo nang su yung pan biyan edo ite paloi chukpan paloi hey ngako hey kayo nang ngang ito ha nang ngang ito kayo no mari bom talay ng tine ay nung ito nupi tiga na ba ha tamo di thiyo aisha sum khalwaga nungaite mi hoina poklaga isa dhara mata thamamdana sikhiba ai budi ai hoijarage hey tangdi ai melodrama pamde hit anokpa nungaiba drama da pamaga ama luhongo hek luhongbada ima hoiga su hara hora utinarani imana tamogi issue ga pamjabado niru yare aishu tamona waribado ui tamona imagi bu khangadra aigi bu khangadra mapan thongda nungai sanri to aisu khangi niru nangi khandana nanga leibinari aigi karsu khanbino niru imagi damakta di isal chulari aduga aisu dum lay chakhum tongal hebetani naro yelo ai leri phatanumda loina tanari sumang macha amatani khalisi maduna tamogi wakhalni adudi nana pamse kaino hayo adudi hayo nupi mathiyo hairo hoi thidi thianingi adubu puksel pikpa haigadra nungsiba watpa haigadra tamona nupi maga leiminaba dudi ai yengba ngamgadaba mande adudi nana pamse kai tare ha
ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ? ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯄꯥꯝꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛ ꯇꯥꯃꯣꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯥꯡꯕꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯗꯦ. ꯅꯤꯔꯣ, ꯈꯜꯂꯨꯗꯨꯅ ꯃꯦꯟ ꯇꯥꯔꯔꯣꯏ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯔꯕꯅꯤ. ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯕꯨ ꯑꯗꯨꯔꯣ? ꯍꯥ, ꯑꯗꯨꯔꯣ? Madam. ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯊꯦꯝꯕꯤ? Madam breakfast. ꯅꯪꯒꯤꯗꯤ? ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯥꯔꯦ. ꯁꯤꯅ ꯃꯦꯗꯥꯝꯒꯤ. ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯏ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯧꯊꯣꯔꯁꯣ. ꯃꯦꯗꯥꯝꯗꯤ? ꯂꯩꯔꯝꯃꯣ, ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯑꯒꯦꯕꯀꯣ. 이남배마, 능 사오버 파로. 윰다 ꯆꯠꯂꯁꯤ. 이베마, ꯅꯪ ꯋꯥꯔꯧꯔꯝꯕ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯝꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ. ꯃꯄꯨ ꯄꯥꯟꯗ꯭ꯔꯕ ꯌꯨꯝꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯍꯥꯞꯂꯛꯈꯣꯒꯕ. ꯑꯩꯅ ꯆꯤꯊꯤꯗꯨꯗꯁꯨ ꯏꯈꯤꯕꯗꯨꯅꯤ. 이남배마 ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒ ꯇꯥꯃꯣꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯥꯟꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ. ꯐꯣꯟꯁꯨ ꯐꯥꯎꯅꯗꯦ. ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯄꯥꯎ ꯆꯦꯟꯕꯗꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤꯔꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏ. 이베마, ꯑꯩꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯁꯣꯟꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯏꯃꯜ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ. 이베마, ꯅꯪ 이마나 하이버세 아무때도 야비우바. 이마, 홈시다 마tam 크라 호크라바기 둥시다 ngasi디 ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯣꯝꯁꯤꯗ ꯆꯨꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ. ꯑꯩ ꯃꯐꯝꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯝꯖꯔꯔꯣꯏ. 이남배마, 낭수 ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯇꯥꯃꯣꯅꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯏꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯂꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯦꯝꯕꯤ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ? ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ? Madam, ꯅꯪ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯗꯣꯏꯔꯣ? ꯊꯦꯝꯕꯤ, ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯣ? ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯣꯏꯌꯦ. ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯨꯡꯆꯠ ꯆꯠꯂꯣꯏꯌꯦ. ꯁꯨꯡꯆꯠ ꯆꯠꯂꯣꯏꯌꯦ. ꯅꯪ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯅꯤꯌꯦ. ꯊꯦꯝꯕꯤ, ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯣꯏꯌꯦ. ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯂꯕꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯨꯅꯤꯌꯦ. ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯍꯪꯖꯒꯦꯕ. ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯣ? ꯅꯤꯔꯨꯕꯨ ꯁꯣꯝ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯕꯅꯣ? ꯑꯩ
sak ꯀꯣꯟꯅ ꯇꯥꯛꯆꯒꯦ 마부 뜨는 접이 야거든. 야니? 나도 팜비요. 만우 너는 팜세. 야니, 아이 소이다 숨 팜지라게. 나도 팜비고. 에이. 매담 만우 너는 팜세. 팜시. 니로 ꯅꯪꯁꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯖꯣꯏꯁ꯭ꯔꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯈꯪꯕꯅꯤ. ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯏꯕ? ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯅꯤꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯏ. ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯅꯤꯡꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯄꯨꯕ ꯌꯥꯏ. ꯊꯝꯅꯤꯡꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯝꯕ ꯌꯥꯏ. ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ. 이마 손절래. 마두수 마루이래 나기 wakhal다. 닝가 먹다. 아이 그래 하이도노 칸데. ꯌꯨꯝꯗꯒ ꯁꯨꯍꯟꯍꯟꯗꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯅꯣ? ꯅꯪ ꯂꯩꯇꯕ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯝꯇꯁꯨ ꯂꯩꯅꯤꯡꯗꯦ. ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯄꯣꯁꯇꯤꯡ ꯃꯈꯥꯗ ꯇꯥꯕꯗꯨꯗ ꯐꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯟ ꯆꯥꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯟꯗ꯭ꯔꯕ. ꯅꯍꯥꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯖꯣꯏꯁ꯭ꯔꯤꯗꯣ ꯑꯥꯗ ꯆꯤꯡꯗ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯦ. ꯌꯥꯝ ꯀꯞꯄꯝꯃꯤ. ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯂꯥꯛꯄ ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯑꯕꯅꯦ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯁꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕꯒꯦ? ꯅꯤꯔꯨ ꯑꯁꯥ ꯂꯩ. ꯅꯪꯅ ꯍꯣꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯠꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯀꯠꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ. ꯃꯗꯣ ꯎꯠꯅꯤꯡꯉꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ. ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ. Tamo. Inambel, ay na nga si Urisi. Mang din
ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯖꯣꯏꯁ꯭ꯔꯤ 저희들이 이마 ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯒ ꯏꯅꯝꯃꯦꯕꯒ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯁꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ ꯀꯅꯥ ꯂꯥꯛꯑꯦꯕ 이모 이베마 나코야니 라에다나 아이나 간자기봐도 좀 매다나 나코야니 노마디 소이다나 할란비오 하이드나 누티 이소라기 마팜다 니자리바네 이마기 붕어 करिगिनो ना खोइना लेपना लाइरिबसिबो लाओ छिना खोइगिना युम नट्रो करिगिनो ना खोइना इकोइ कोइबदंना तौरिबसिबो करिगिना चन्दपिबु थादोइ लाओ निरु लाओ 이모 각비요 이마 ngasi기 타시기 탱어바 잉가시다 타벌 톡리 아이기 닝바 통게 이마 이마나 카라 탱만 크라마네 세, 파무세. 세, 까보누세. 꾸이니 까만 그래. तामो ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯂꯕ ꯀꯥꯁꯤꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯑꯝꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯖꯣꯏꯁ꯭ꯔꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯤ ꯁꯤꯠ ꯅꯥꯟꯅ ꯊꯝꯃꯝꯃꯤꯁꯦ Madam, ay lae. ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯊꯦꯝꯕꯤꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄ ꯃꯥꯟꯕ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯊꯦꯝꯕꯤꯗꯤ ꯒꯔꯜ ꯍꯣꯝꯗ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ ꯅꯪ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯟꯕ ꯈꯟꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ
이바니기 뭉시바 감동나 호라키 닝싱내기 싫어. ngasi aina nangondagi pangjariba nungsiba se pangjage ko mapakadingi nangumna nungsibi ama thengna khigadarane ngasigi sangsar sida